Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes atu lia hirak-ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Tersa ne'e. José Ximenes esplika, Prokuradór-Jerál Repúblika sei hasa'e fiskalizasaun ba ministériu sira atu evita krime kontra Estadu liuhusi hasa'e nafatin servisu kontensiozu Estadu nian. Aleinde ne'e, órgaun judisiáriu ne'e mós identifika ona risku boot tebetebes iha kontratu públika sira ne'ebé ladún iha fiskalizasaun didi'ak no ikus mai fó prejuízu ba Estadu. José Ximenes informa mós ba Primeiru-Ministru kona-ba fiskalizasaun sira-ne'e hala'o ona no tuir planu sei relata ba Parlamentu Nasionál hanesan informasaun anuál. Dala ruma, ema pesoál, ema koletivu halo asaun kontra Estadu, tanba fiskalizasaun ba kontratu sira-ne'e. Iha fiskalizasaun ba kontratu sira-ne'e barak mak mosu tráfiku de influénsia, barak mak mosu krime partisipasaun ekonómika e negósiu, barak mak mosu krime korrupsaun. Entaun, ami hanoin katak área ida-ne'e, kontratasoens públikas, kuaze ministériu hotu-hotu sai hanesan problema. I ne'e, entaun ami informa ba señór Primeiru-Ministru, oinsá ita reforsa iha fiskalizasaun ba kontratu sira-ne'e. I se ita-boot sira hatene, Tribunál de Kontas iha, maibé apenas 5 milhões ba leten. Uluk 500 milhões ba leten, 500 mil ba leten, mas agora 5 milhões ba leten. Ida-ne'e, kontratu sira ne'ebé menus husi ida-ne'e, 5 milhões ne'e, bele mosu sasán barak. Entaun, ami haree husi pontu de vista kriminál, haree husi pontu de vista reprezentasaun Estadu iha tribunál sira. Aleinde ne'e, prokuradór mós informa ba Primeiru-Ministru kona-ba mandatu membru Konsellu Superiór Ministériu Públiku ne'ebé dezigna husi governu termina tiha ona, no membru foun ne'ebé nomeia husi Konsellu Ministru seidauk publika iha Jornál Repúblika. Octaviano Gomes, Ferdi Soares, GMN.